Sangha, le roi. C'était un joli chat qui s'appelait Sangha. À force de dire qu'il était beau, il y avait cru le petit Noiraud. Et du haut de son toit, il se prenait pour un roi. Il dominait toute la cour et régnait sur la basse-cour. Ce n'était point sa demeure, mais celle des voisins, des gens qui avaient trop de cœur pour lui faire du vilain. De ce petit château à la superbe vue, il pouvait faire le beau, car il était bien vu. Apprécié pour sa compagnie, tout le monde était son ami. Ne se mêlant surtout pas de ce qui ne le regardait pas, il vivait comme un pacha. Ne descendait que pour les repas et, comme tout félin qui se respecte, passait son temps à faire la sieste. Mais un jour, le danger arriva sous la forme effrayante d'un rat, qui se prenait aussi pour un roi, avec sa bande de malfrats. Ils terrorisèrent toute la cour et celle aux alentours, laissant derrière eux beaucoup de malheureux. Mais au lieu de s'en aller après leur funeste larcin, ils décidèrent de s'installer dans ce joli jardin. Tandis que le chat, occupé à ne rien faire, ne sentit vraiment pas ce qu'il y avait dans l'air. Ses amis vinrent le voir avec un brin d'espoir, mais le chat prit peur et partit sur l'heure. Sa belle échappée fut de courte durée. Rattrapé de tous côtés, il ne pouvait s'échapper. Sentant que tous ses amis mettaient tout leur espoir en lui et qu'un roi ne pouvait décevoir, il se mit en route pour un peu de gloire. Pas rassuré pour dessous, il aurait bien filé tout doux, mais de là-haut il était observé et se dit qu'il était trop tard pour se défiler. Il se dirigeait vers l'enfer avec ce regard un peu fier des gens qui n'ont rien à dire et qui vont affronter le pire. L'idée le percuta quand dans la cour il entra et qu'il vit la saleté dans laquelle il vivait. Noir comme ses ennemis, mais beaucoup plus beau, de sa peureux tapis, il délaissa son fardeau. Un petit coin de paradis. Est-ce que cela vous dit ? Je vous le cède pour rien si vous partez dès ce matin. Les rats désabusés commencèrent à s'amuser. On leur promet le paradis après tout ce qu'ils ont commis. Le chat, bien mal entouré, ne pouvait plus reculer, mais le roi des rats intervint comme il se doit. Les deux monarques de haut rang s'observèrent un court instant. Ce petit chat a bien du cran, se dit le rat couleur-en. Ils s'éloignèrent tous les deux pour voir la promesse du chat. Il en prit plein les yeux, le chat ne mentait pas. Une belle décharge, où il serait seul à régner, avec pour seul partage quelques grosses araignées. Ce gros tas d'immondices, pour sa bande de rats, sera le palais du vice et le palais d'un roi. Et tous les affreux, ravis de l'aubaine, se piétinèrent la queue pour s'emplir la bedaine. La cour du château de nouveau se remplit de petits animaux et de nouveaux amis. Et le chat put vaquer à son sport favori, une sieste bien méritée sous le soleil de midi.